Kardom, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao kedo-an ilitum muluk kedo-an aphan neli ning kangsamjin akardom pilo. Pini nelitum nanglitum angno kevang ke lahelo. Kachinine atum dojailang la alliance alam. Alliance ke lake abinong ke Congress pen APHLC puchot kali, labang ke All India ahut nelitum India Bloc pu dolo, lapen Assam ke All Opposition Political Parties atum unity alam chethanlo lapen doraplo. Pen non abang ke Karbi Anglong abang ke lake nelitum APHLC lapen Congress si dak ke dochot apotsi nelitum APHLC pen Congress angbong si alliance dolo. Lasi along pen along a constituency ke nelitum APHLC si dolo. Alanglitum la APHLC kedo adim an ke, APHLC a candidate kedo adim an ke lake Congress atum a supporter atum anta APHLC aphansi vote pipo. Lapen along pen ke ilitum Congress si candidate dolo, Bokajan ason ba Rongkhang ason, lapen nelitum Amri lapen Diphu ason lake APHLC lo. Congress a candidate kedo adim an ke nelitum APHLC kedo-an a supporter ta Congress aphansi vote pilappo. Mo sirkep arni. Lahelo nelitum alliance pu kepudam. Dan nelitum APHLC kedochot ke Congress ke avedetlo pu kalilo abinong ke. APHLC a candidate helo Congress a candidate lo. Lapen haladak Congress kedochot APHLC candidate avedet adim ke itum pu un-elo je, itum APHLC a candidate avedetlo pu ke. Haladak Congress a candidate si nelitum APHLC a candidate lo. Laso alam nanglitum aphan kaklarsap pen nangkethanji si pini dak nelitum ingnilo. Lapen nelitum APHLC a noksa abang ke lahelo, a symbol abang ke KC. Lapen ke Congress ke alangli paningje nang, nangpeklang nang alangli. Chorolo pini kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame jitu lapen ilitum pen pachini lahenlo pini ladak APHLC amaiphu mate Ik Johnson Ingti Kathar sitame dolo. Karbi Anglong arat aphan kachiningri lahenlo, non thu election abang ke ilitum isivet ke